Asebono igaba director bali Kisii County na ende taliboka abakori gasyange bonsi Pierre Busita none ki minister none ki gali kiri yale ngongoro none minister ke wate chichi bobisa igo basumbugete gaki borari asenge njoko nyoro musara lakini machunaira ni igasi bune bwente gokorekana kiagera abakori gasirasa mabaye bwe gasi bakore lero gendaria none karatasi te yobisi none nkaramu teyo kende bago kora nkeyo igo barajete bose kende nkeyo nogenda chiobisi none chitoilet paper kende nkeye county ge mumururi gamanyete bieka lakini abakori gasi bonse pi none chi training bari guchikiagera bo bisarasi mabagende training wanya nabanyagitari that's mo to a provision nga ngo advance bari chikari chiabo bono gente nkeye county ge egesirete kiagero yo tamanye tigenda wanda gokora. Right, asante sana mheshimiwa.